Алейкум ассалам. Тахана вай кхуза гулделар бахьана хӀун бахьана ду аьлча, мечча лам тӀе дуьхьал мелхий лам бара, дале а Нохчийчу дуьхьал чу богӀуш бара, ийс тайпа ду, цхьа тайпа мелхий бу. Иштта маьждиг тахана дан а дина, общий бусалба вежарш юкъа дуьхьал маьждиг а дина, и маьждиг дуьхьал хьаделларш ду-кх вайна тахана лара дан дуьхьал. Кхуза дуьхьал маьждиг дан, кхуза молла кхайкхина, молла кхайкхина хӀума кхуза, но маьждиг кхуза доцург, кхуза хила а дац маьждиг дуьхьал. Вай Ӏобохабайча хьалха дуьхьал цхьа маьждиг хила Ӏо лохий агӀора, оха тӀе маьждиг хила а дац дуьхьал. Цхьа бӀе ах бӀе шо дӀакхоьссича ответи дуьхьал. Маьждиг хила дац кхуза. Тахана хила кхуза маьждиг дуьхьал. Сан денда ваьлла кхуза тӀаьхьара Ӏа. Ӏобохабина, чуш Янди кутар яхаш, цига Ӏобахана бу. Иштта ӀодохадершӀ хана берригаш цхьатарра Ӏобохийна кхуза дуьхьал. Тхо доцург кхин а мел дукха нах боху хьуна кху чу хьалдина. Дуккха дуьхьал кегий нах хьалабоху, зударий боху, бераш доху, летний период хьалабоху нах бу, шайн са а лоӀуш, шайн даймохк бӀаьрг тухуш, хаза шайн меттигаш дал деш дуьхьал. АлхьамдулиллахӀ, бусалба нах дика ма бий. Нохчийн дин дика бу дуьхьал, хаза дуьхьал, бартахь бу, Дала мукъ лахь вай бартахь хаза дехар ду-кх вай, иншааллахӀ, тӀаьхьа. Дала тӀаьхье беркате йойла вай дуьхьал, къахетам болчу АллахӀа. Суо кхаьчча лично исторический дата хета суна яма вай яра хьаеллар. ХӀунда дийра исторический дата? Тахана 44-го года вай махкара нах арабаьллачул тӀаьхьа, тхан дай кхузара арабаьллачул тӀаьхьа, оццул тахана санна вӀашагӀкхетта меттиг яц вай яра. Тахана оццул халкъ хьагулделла, кху халкъо сагӀа а доккхуш, хьагойтуш, вайн гамма гара меттиг йийра вайн тахана вай кхуза вӀашагӀкхетар. Цундела я считаю, чӀогӀа исторический дата хета суна яра. ТӀаьхьа вайна тӀебогӀуш болу кегий нахана яма нисдан Дала аьтто боккхийла. Хьаьнца хуьлу. Иза маьждиг хӀинца дан а дина оха, иштта дӀаоттийча дагадолуш дац, маьждиг дийна хила дезаш ду. ТӀаккха хӀинца цхьа барт хилла тхан Дала мукъ лахь. Иштта баттахь цкъа рузбан де окхуза рузба а дедда долуш, и меттиг ларъерг йолуш. Тахана боккъал аьлча, чӀогӀа волнительный де ду кхера тахана. Валла, цхьа тамашийна, дуьхьал цхьа словами цхьа дӀаала цхьа ца ховш, иштта состояние йи-кх тахана. Валлахи-кх. Действительно, вай дай лелла меттигаш ераш, царна еза меттигаш еш, Ӏийна меттигаш е. Тахана Дала мукъ лахь, таханчул тӀаьхьа нах хаза нах бахка а бохуш, боьлха а боьлхуш, Дала мукъ лахь, дийна хуьлу меттиг. Цунах дог тешна ву со. Валлахи, тхан мел вайна дӀасахьаьжча вайна гуш ду кхера дерриг а мел хаза меттиг яра. БӀаьрг хилла хаза меттиг я кхера. Шу тахана тхан гуламна шайн далахь накъосталла дан шашкара. Тхуна гӀуллакхана, тхан долу хӀума догӀуна, тхуна санна нахана дӀадовзийта, дӀагайта, и Ӏалашо йолуш даьхкина ма дуй шу, Дела реза хуьлда шуна, Дала аьтту бойла шуна. ХӀара тайпа хӀума догӀуна, тхуна дагадеана, кхуза гулдала лиънера. ХӀунда аьлча догӀуна, шен заманчохь вайн мохк хӀаллакбеш, нах хӀаллакбечу хенахь, оха махкара арадаьхна, дӀабигинчу нехан тӀаьхьенаш ю кхуза яьккхина дукхахьерш. Иштта долчу хӀумано дона нахана юкъе барт бо. Иштта долчу хӀумано дона нахана юкъера вониг дӀадоккху, диканиг совдоккху. Вовшийн къинхетаме хуьлуьйту, вовшийн вашалла леладойту, вовшийн машалла лелабойту. Милла валахь, кхечу къоман, кхечу мехкара, кхечу юьртара хьавеана стагаца дона ларам хуьлуьйту, хӀунда аьлча дона саго шен мах бича бен, шен мах бича бен, цхьана стеган мах билур бац. Иштта дона гулбеллачу наха дона Дала наха хьехамаш дона нах нийса бо, кегийнаш нийса бийр бу, нийсабелла бохуш бу, кхин тӀаьхьа дахар ду. Вон мел долу хӀума вай махкара дӀадолуш лаьтташ ду дона. Диканиг толам беш тӀедогӀуш лаьтташ ду. Массеран а Дала аьтту бойла вайн дона. ТӀаккха и догӀу лаьттачу гӀалин чу вина сан да, сан ден вежарий оцу чохь бина бу. ХӀинца восстановить дина, и гӀала меттаоттийна. Оцу чохь Ӏийна. Кхуза 916 году дӀабахана бу. ТӀаккха догӀу тхан кешнаш ду, догӀу лаьтташ бу баьлла. Тахана Ӏарбийн догӀана, меттахь догӀана, шайн тархьаш долуш черташ тӀехь. А кхуза ван, суна лиъна, лиъна. Сол тӀехь дуккхаза хилла, ас чохь барш бахкийна. Бераш дахкийна, дахкор ду. Суна дагадогӀуш хилча хьайна, и ша вина меттиг, шен да вина меттиг, шен ден да вина меттиг, шен ворхӀе да вина меттиг хаьара царна меттигаш. Шаьш лелийнарг хаьара, шаьш муха хилла, тхан да кхуза дӀавуьгучу хенахь 6 шо кхаьчна хилла. Цунна меттиг дика дагайогӀура. Цара хеста а юра, йийца а юьйцура. Тхан денанас гуттар а чӀогӀа юьйцура. Цунна чӀогӀа дика хӀара лам бевзара цунна. Оха Ӏинчу, оха кӀорган чӀогӀа ахьа мел баккха болу нах бевзара цунна. Хьан лакха тӀехь Ӏаш болу догӀа лаьтта Луиза гӀар бевзара. ТӀаккха хьуна дас, нанас а догӀана, хьуна гергарчу саго хьийхина хӀума хьуна цкъа а диц ца ло. И догӀура гӀала 44 году оцу чуьра нах оха чу битина, тхан гергара нах чу битина, ара а баьхна, эккхийтинера иза. И догӀаниг и агӀо цхьаъ иккхина чу еана лаьтташ яра. Иштта тӀаккха и маьлхара кешнаш догӀа лаьтташ долу уьш дац, эти склепы олу царех дахана, катакомбные склепы. Иза догӀана цхьа чӀогӀа ладам боцуш догӀана, иза галдаьхнера уьш. И хӀума догӀана цхьана хенахь шайна кхузахь лелачара догӀана. Вай нах дӀабухийначул тӀаьхьа догӀана, 20 лет не было людей, цул тӀаьхьа вообще ца бохкуьйтуш ма барий кхуза. Ну, дӀателхийнера кху, телхийнера кху. ХӀинца метта оттош лаьтта массо а. ДогӀура гӀала а тойина, хӀара а тойина. ТӀаккха чу ваха аравала меттиг бу догӀана. Охьа вижа меттиг бу. Ӏе лоучун де, буй де буьйш даккха. ДогӀурчара хӀинца догӀана, цхьа жима паргӀато даккха, хьала уьхур бу. Меттиг цӀена лелийчхьана хӀума дац. Хаза лелийчхьана. Бераш бахка мегар бу, зударий бахка мегар бу. Хьажа беза. ХӀунда тахана йолу зудчун догӀана, тохара кху чохь лелийна, зударша лелийна, хало хиъча дика ма ду иза. Тахана шайн йолчу халонах цецдуьйлуш долчу догӀана. Цара лелийначул йохар ду шу. Кегийнаш бахка беза, уьйр хила еза. Дала делха бахьана ма хуьлийла шуна. Шу доьхна бӀаьрхьера. Дала аьтту ма бойла тхан. И аьтту ца хилча мегар ду вай. Тахана вай Меши олуш юьртахь ду. Вайна гуш ду-кх, хьал туйина гӀаланаш гуш ю, вай баьккхина некъ гуш бу вайна, хьадеана адам паргӀат. Кхуза хьаладахка бакъо елла, хьалха хилла Ӏедало кхуза бохкуьйтуш бацара нах. Иштта Ӏойтуш бацара, я маьждигаш дойтуш дацара. Сан дай кхузахь бехана, дов тӀехь, я БӀийнаста олуш юрт. Цу юьртахь сан ден да цигахь Ӏийна ву, сан деваша а цу гӀали чохь вина вара. Я меттигаш цул тӀаьхьа 910-м вахьа девлла тхайнаш кхузара. Даже 44-м году кхузара вахьа бигна а нах бу. До 44-го года нах баьхна кхузахь. Тхан ден да кхуза юьртда а волуш хилла цу хенахь. Шайн лааме дӀабахана, Янди кӀутар олу юрт юьллуш хилла, цига кӀутар хилла, цига ваха хевшина, цул тӀаьхьа Аршти хьала а дахана, Арштов выслать дина тхо. Сан ден да кхузара дӀавахана ву, тӀаккха тахана гулбелларш мелхи тайпана нах бу, берригаш хьа а баьхкина тахана. Хаза де ду-кх хӀара, тхуна чӀогӀа хаза де ду хӀара, оццул гулам хилла а бац кху, после выселения суна дагадогӀучу. Кешнаш ду кхузахь, маьлха кешнаш ду, ТӀаккха Мёртвый город олуш ю-кх вай лахахь. Цигахь кхуза кешнашкахь вай бусурба Ӏаьрбийн йоза тӀехь долуш чирташ ду. Цу хенахь бусурба де хиллий. Сан денана 120 лет дехнера. Ехар-кх суна дагадогӀуш, 74-м елира иза. Цо олура, ша жима йолуш хенахь дагадогӀура суна, дийнахь дӀа а лачкъош, маьнги кӀел буса хьа а йогӀуш, цхьа хӀуманаш яра ламазаш деш. Это со времён язычества даже такое было кхузахь. Цул тӀаьхьа бусурба де беара кхуза олий. Вайти? И хӀуманаш дагадогӀуш нах бара цара, суна дукха дийцина-кх суна иза. ТӀаккха тхан тукхам юкъахь исс тайпа ду. ХӀинца цу исс тайпанера массо а адам ду кхуза хьагулделла. ТӀаккха тахана тхуна доккха хӀума хета кхера. Сан дайшна езаш меттиг яра кхера. Кхуза сатуьйсуш бара. Сан денанас цу хенахь шаьш лийкхина эшарш, баьхна иллеш хьадуьйцура тхуна цу хенахь. ТӀаккха хала баьхнехь, бертахь а хаза а Ӏийний хаьара тхуна. Цара шайн из уст в уст передавалось всё это, вот, и хӀуманаш хьадийцарх цара. Лам чохь Ӏийна-кх вай. А Гуьржийх гена ца хилла кхуза дӀа 15 километров. Юккъа дехьа Шатиле. ТӀаккха до последнего время я мелхаста Грузи чу йогӀуш хилла. Цул тӀаьхьа митинг йина. Сан деда тоже участвовал там. Вай Россия пачхьалкхе хьакхетта бу кхузахь хьан чу бевлла, Нохчийчу. ЧӀогӀа дика хӀаваъ а ду, хи а ду, цӀена хӀума а ду. ТӀаккха поэтому мне кажется, что это нах ваххуьйсучу, нах ца хилча, самагаталой саг, Ӏе ца ло атта. Ну, богӀар болуш нах дукха бу сатуьйсуш кхуза хьала. Дала мукъалахь, богӀар болуш нах бу дукха бу. Я паргӀато йоцуш Ӏийна дукха. С Москвы приехали ребята, я говорю, камни, они на машине. Дийнахь де хьуна, Ӏуьйранний, сайранний, делкъаний де, кхозза детташ хуьлуш цига жа а дахний. Кхозза деттар. ХӀана аьлча, буц де хьуна дика яр, дахна даа хӀамаш оттадар, шуьзаш де, дӀа а ихийтина шу догӀар. Шортта де хьуна даьтта хуьлур, нохча хуьлур, кхиар хуьлур де хьуна, цунах хьайоккхуш де хьуна, шорта хуьлур хӀама де хьуна. ТӀаккха даиман хьаьший лаьттара вайн цига. Хьаьший хуьлура. ТӀаккха юьртара бараш хьан гулбай де хьуна, иштта де хьуна, шай де хьуна, къамелаш деш, бусалба динах хӀама дийцаш, гӀуллакх деш, иштта де хьуна, Ӏаш хуьлура де хьуна. Ткъа тхан ден ден ваша хилла, суна дага а вогӀуш вара иза де хьуна, халбат Ӏийна саг ву. Суна дага вогӀу иза. Цу кхаане де хьуна, тхан вешше де хьуна, Яхьъяи, Аюби, Аюб деш саг вара, Ӏала варий, Ӏала. Ӏалис деш саг вара Аюб. ДагӀар Ӏер де хьуна, дика дара Ӏаламат чӀогӀа де хьуна. ТӀаккха де хьуна, хьо де хьуна, хьо хьал долуш хилча, гӀуллакх долуш хилча де хьуна, хьо вовзуш хилча де хьуна, арара хьаьший богӀар, оха итон хилар де хьуна, хьаьший богӀар тхо долуш де хьуна. Тахана де хьуна, кӀезиг-дукха де хьуна, гергарло долуш болуш бийш, ши вара велла дӀаваьлла. Цхьаъ ца висина. Иштта де, хьаша да а лаьттара де хьуна, цара гӀуллакх де хьуна, хьан деш, бусалба динца долуш долу хӀама де хьуна, вайн юрт ма де хьуна, мелхин чу дацара. Саг дӀаволлар де хьуна, цара дура, саг дӀа муха волла веза, цара олура, шен дер де хьуна, цара кхотти де хьан дура. Иза дӀа ца кхаьчна де хьуна, саг дӀаволла йиш яцара. Иштта дера, хьалха юьхье дера, хьан де хьуна, бусалба динца де хьуна, хьан боху нах бара. Маьждиг цига дара. Рузба цига дара, зерат, зикар цига дара, массо а хӀама де хьуна цу юрта дара. Ялта де хьуна чӀогӀа хуьлуш меттиг и вай Ӏийнар де хьуна. Ялта де хьуна цига муха хуьлура аьлча де хьуна, картол йий, картол тӀера Ӏояьккхинчу ора де хьуна дӀа ца кхоссийтар, дӀаяйтар. Иза дӀа ма йий де хьуна, картол хьан хуьлура хьуна мел еза. ЦӀор де хьуна, дӀадийжа де, картол хьан хуьлура. Картол де, ахь кхехкийча де, лаппа аьлла хьан харцахь йолар. Лаппа аьлла хьан харцахь йолар. Лаьттана тӀехь де, цига санна картол, ялти хуьлуш меттиг де, оха дуьненаш яцара. Иштта де, меттиг, бертиги меттиг и. Тахана де хьуна, акхарой де хьуна, тӀе а лелаш де хьуна, лаьтташ меттиг и тахана. Тахана. Ӏийна меттигаш де хьуна, йолуш и белгган, цӀенош гонахьа го болуш бу, тӀе бомбанаш Ӏо чу йиттина де хьуна, Ӏо кегдина латташ де. Кхо юрт яра иза, кхо юрт. Вай Ӏийна меттиг тухунаш яра. ТӀаккха Татарнаькъан Ӏийна меттиг Мачхьатарг олура цунах. ТӀаккха яра Бехойнаькъан Ӏийна меттиг Элиг олура. Кхо юрт яра иш. Царех дий хьона кегий берш бу дий хьона, боххичарех цхьаъ саг ца го. Кхузара дий хьона нах арабохуш 4-гӀа шо долуш хуьлу. 4-гӀа шо долуш. ЖӀарера Ӏо дий хьона Сахана а веана со гӀаш. Саханара дӀа дий хьона Олкам дий хьона кхаччалца гӀаш вахана со буьйсанна. Цу дий хьона, цига дӀакхаччалца дий хьона, цу салташа динарг, цара мел лелийна Шедар ховш ву. Юккъера дӀа ара а ваккхий дий хьона, цига бойна нах, цига бойна нах. Хьо кӀезиге Ӏоха дий хьона, ма вала дий хьона, нах Ӏо тӀехь бойлий, тӀовх валий дий хьона, топ тухий вуй оцу къовлера. Дукха нах бойра. Дукха нах бойра. БӀаьста дий хьона, босах дӀавоьдуш. Маша дий хьона, хьал тӀе а кхоьллина, некхах дий хьона, бер доллуш, йийна дий хьона, кхалсаг олура. Маша дий хьона, хьал тӀе а кхоьллина, йийна дий хьона, кхалсаг олура. Тахана сан бӀаьрг лаьттара. Дукха дара хьуна, дукха дара, дукха дара. Къемат де дара. Къемат де. Чийтин цӀик йогӀуш вара цхьа саг дий хьона, суна даг дий хьона. Нах боху, ши шо хьалха дий велира иза. Цо олура, ду буура цо дий хьона. Дуьненаш догӀур долуш къемат дийнора олий. Дуьненаш догӀур долуш къемат дийнора олий, ду буура цо. Иштта нах хилла вайн хьалхара нах. Вайна хаа ца ховш дий хьона дика нах хилла. Бан а бара дика нах. Латтанаш дий хьона, иштта хилла латтанаш дий, ялта дӀадужуш хилла латтанаш. Иштта Ӏо шарделла. ХӀана аьлча Ӏо таькхина. Ну, таькхина дий хьона, кхуза санна иштта бердаш долуш, иштта положение йолуш, иштта меттиг яц цига. Любой дий хьона, пахать дий, хьайна лорахь дий, дий хьона, латтанаш шорта. Ну, нах дий хьона, Ӏе баха дий хьона, йоккха меттиг я. Цхьацца дий хьона, дегӀаца дий хьона, цхьацца дий хьона, лазар доцуш хӀинца саг вац. Сан дегӀаца дий хьона, Дала хьакхойн лазар хан ма дац хӀинца. Иза хаза хеташ. Иза хаза хеташ, иза дика хеташ. Мишта ца хета дий хьона, тахана дий хьона, хьажал, хьажал вай цӀа даьхкича дий хьона, вай цӀа даьхкича дахь. Баккхий баржа бала а белла, дӀа а баьлла, юхе биссина, юхе диссина тхо дий хьона. Кегий нах гой хьона, тахана дий хьона, юхе биссина дий хьона, кегий нах дий хьона, динца а, кхечонца а дий хьона, хаза дий хьона, тӀебирзина нах бу. ХӀана аьлча дий хьона, цара хам хайна цара, шайн да дӀабалар а, шаьш юхе диссар а, шайн да Ӏийна меттигаш а дий хьона, дага а ихаш дий хьона, хаза дий хьона, ваьший дий хьона, тӀекара а болуш, берта а болуш дий хьона, иштта дий хьона, Ӏаш бу-кх уьш дий хьона. ГӀуллакхаца бу. Миччара дий хьона, хьуна хила хӀама хилча дий хьона, хьан тӀе боху, дӀа боху, гӀуллакх дан, хатта, хӀун деза, мел деза, иза ду, важа ду олий дий хьона. Дика бу чӀогӀа. Хьалхарчу кегий нах бахьа. Хьалкхуьуш болчу кегий. ХӀа, хьалкхуьуш баржа бий. Делла хьалкхуьуш баржа дий хьона. Аса кӀезиг дий хьона, галбаьлла нах бу цу юкъе дий хьона. Иза Дала тоба болба. Дала тоба болба иза. Ма галбаьлла а бу дий хьона, дале а дий хьона, галбаьлла а дий хьона, дӀатолаб бу иза, ма де дац, дӀатолаб бу. ДӀатолаб бу. Галбаьлла бу дий хьона. Ва хьаш доцуш галбаьлла а бу. Шайн ворхӀе дас дий хьона, лелийна долуш долу бусулба де ховца гӀерташ. Цара ховцара ховсалг ма дац. Цара лелора гӀуллакх ма дац цунах. Дела ма ву гуш шен дар. Шен дар гуш Дела ву. Дала хьадаллар хӀума ду шен дар. Дала хьадаллар ду. Дела вазлур ду, генам дар дац. Трудно подниматься. Спускаться намного труднее, да. Ну, нагрузку, ну, около. Тахана маьждиг диллина кхузахь 80 шо хан яьллачул тӀаьхьа. Вай дай махках а баьхна, тӀаккха дуьйна дӀа еса лаьттина меттигаш ю ерш. Дала къинхетам бина тахана, кху метте юха хьаладахка Дала бакъо а елла. Эггара хьалха окху Мелхастахь тахана хьадиллина маьждиг ду хӀара вай дай цӀера баьхначахьана дуьйна. ТӀаккха хӀара мел доккха хӀума ду аьлча, кхуьнан мах вайга балур бац, я бийца а хуур дац вайна. Амма Делан цӀа а доьгӀна, Гуьржийн махка эггара йистара меттиг ю кхера вай нохчийн махка. Тахана иштта хӀара Делан цӀа кхуза догӀа а доьгӀна, кху метте вовшах кхера доккха жамаӀат а хӀоттийна, доккха сагӀа а доккхуш, болх бу кхузахь буьйцуш берг. Вай Далла хастам бо-кх хӀара меттиг юха денъян, яра маьждиг догӀа а, кху метте хьаладахка а, жамаӀате итта а Дала вайна пурам даларна, вайна товфикъ даларна. Яра доьгӀанчунна, яра догӀа бакъо елчунна, кху меттал чохь жима а, доккха а гӀо лецначунна, кху меттехь доӀа динчунна, яра доьгӀча, яра хилла хазахийча мел волчунна, массо а бусалба стагана Дела реза хуьйла. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала яра меттиг а, вай нохчийн мохк а, дерриг а уммат а денлуш, талуш, хазлуш дӀадохуьйтийла вай. Дала къинхетам бойла вайх а, элчан умматах а. اللهم إنا قد حضرنا قراءة قولنا وارزقنا بجاه القبور والقدم والشرف. اللهم أعجل أن تجعل هذا الخير في هذا اليوم المبارك. Июнь беттан 1 дийнахь, иштта объявить деш, иштта цхьа бежан юр вай белшаш нахана дегӀан сагӀа доккхуш, вогӀур ву, хьан догӀур. Иштта и барт хуьлий вай дегӀан? Барт бугой дагӀа. Кегий барш хьан ламаз дан хьан чу бахкийша вай, ара довлийша. Ара дервуьйш. Хьаьший Дела реза хуьлда, Дала ший дуьхьа Дела къинхетам бойла. Ӏедал агӀо ма яц, Дела реза хуьлда массарна. Амин. Мел чӀогӀа нах балахь, цхьа да хьалха ца ваьлча, гӀуллакх дӀадуьйцуш. Накъост деш, массара бӀаьрган делча, миллион делча, Далла гергахь цхьаьна тера яр ю Дала. ТӀаккха шу мел чӀогӀа гӀоьртича Ӏедал дуьхьал даьлла. Маьждиг рузба деш дидича, хаза хургдара йоху дегӀан. ПӀаьраскан дийнахь дара. Последний бутт би. ПӀаьраскан дийнахь. Дала мукъ лахь, Дала, иштта догӀа ду вай, иншаллахӀ, догӀа ду вай, Далла дика ду вай. Жима а, воккха а, Дала мукъ лахь, со а кхуза веана хилла цхьа ши бухталла, кхунах самукъа доцуш, кхуза хьажа-хьажа дӀавахана, са а шуьца локха дакъа долуш ю, сан ненахой ду, кхузахь хӀара болх хилла къаьстина хаза а хета суна. Дала хӀинцачул тӀаьхьа иштта меттиг денна а еш, хаза хьала а бохуш, барт а талуш, хазлуш дӀадохуьйту шу вай массеран. Дела реза хуьлда массарна. Дела реза хуьлда. Дела Ӏаршана дуьйна тат хӀун ду деш, малайк тӀе а кхайкхина, иза хӀун тат ду хьажа, иза дӀа а сацадеана. اللهم صل على محمد وعلى Дала шен дуьхьа дойла.